Ur zel war lizer ke Lois Plan gant Juliette Cabasso-Roger. Salet da hol, mizman vo laket ar gaoz roue chroaz war hafer Beijing Glass. Blazo oa be kondonet ar stad gant lezvan vel estraduel around. A plan nevi zo bet dibaoe, Juliette. Just a war, neus ket trao neue a war hervez dour a sterioù breiz. Sanset en doa ar prefeti da lakad dindan pevarmis, reolenou nevez evit ma efe skuliet nebeute a hanvouez war an tachenou labourdouar, dreistol e neiz be hag a zo ar mua saotret gant ar Beijing Glass e breiz. A setu ar stad o kinig ur seizvet stan Beijing Glass besinet emiz me. A da la rede gant c'hwer mis dale a neke gant dekredou laket e plas gant ar prefeti. Padal, e miz meurs oa bet diskleriet gant prefet Breiz Philippe Gustin, war an telegram en deferoan mont d'ar pev ar lam ru. Felou d'ar afedean laka de plas ur strategiez neue evit ar pez a sel ouz ar Beijing Glass. Just war neke kreñ war tambe de musulioù ar stein, ar program ar plan, ma karit neveze evit dour a sterioù Breiz. Hag a vedigezman a oa un touez ar eo doa zavet klem neb d'ar stad war lennem am jonjmat. Ya, a tre c'hoant bet, ma inovon just a war da gas o ezveziadennoù d'ar prefet a dare, a ma ne vezon ket chilaouet evo kaset an afer dirag ar justice endro. Hervez estel ar gwern, kar deus an afer e dour a sterioù Breiz, ne zigresket a hemmentad a nitradou e sterioù Breiz a baoe daouvil pevarzek daouvil pemzek. Herveziz o re a azot war an douarou a re a lonet disavet mez douar. Just a war un divizal an e blijke tammebet d'ar gevredigez, kempoe solek an azot war un tifer ma zo bet digresket deus anterkant da ugen un vez, me gant un aotre hag eden war tri bloa. Ha neket echu, bremañ e vo da laborerien douar da ziskleria o stein teila a go harnet strujusat. Diskleriet evo peptra dre internet, ar pez a dalv evo kontrolet peptra abel, ep mont war an dachen ken. A gwasor zo c'hoaz, ar fed man evo ket kontrolebe ken deus ar poulou hanvouez. E ma c'hoaz dour a sterioù Breiz o c'hortoz, e vefe deus ur metodologiez neue evit kontroli ane. Arret de jonj vo dispignet de kant tregont milion euroioù ar an publik evit gwelat kalite an dour en Breiz entre daouvil daou war nugen a daouvil 6 war nugen. Merci bras da. Koumanantit da lizer ke Lois ar media enklas ket dizalc'h war splan.org.